Dos Korintionan unu. Pablo, un apòstel di Kristu Hesus pa e boluntat di Dios, i Timoteo, nos ruman, na e iglesia di Dios ku ta na Korinto, huntu ku tur e santunan ku ta den henter Akaya. Grasia sea ku boso i pas di Dios, nos Tata, i di Señor Hesukristu, e Dios di tur konsuelo. Bendishoná sea e Dios i Tata di nos Señor Hesukristu, e Tata di miserikòrdianan i Dios di tur konsuelo, kende ta konsolá nos den tur nos aflikshon, pa asina nos tambe por konsolá esnan ku ta den kualke aflikshon ku e mesun konsuelo ku Dios a konsolá nos kuné. Pasobra meskos ku e sufrimentunan di Kristu ta abundá den nos, asina nos konsuelo tambe ta abundá dor di Kristu. Ma si nos ta wòrdu afligí, ta pa boso konsuelo i salbashon. Òf, si nos ta wòrdu konsolá, ta pa boso konsuelo, kual ta efektivo pa soportá e mesun sufrimentunan ku nos tambe ta sufri. I nos speransa pa boso ta firmemente fundá, sabiendo ku meskos ku boso tin parti den nos sufrimentunan, boso tin parti tambe den nos konsuelo. Pasobra, rumannan, nos no ke pa boso keda sin sa di nos aflikshon ku a bin riba nos na Asia, ku nos tabata tin un karga mashá pisá mes, mas ku nos por a soportá, asina ku asta nos tabata desesperá di nos bida. Sí, nos tabata tin e sentensia di morto den nos mes. Pa nos no konfia den nos mes, sino den Dios, kende ta lanta e mortonan, kende a libra nos di un peliger di morto asina grandi i lo libra nos, esun den kende nos a pone nos speransa. I e lo sigui libra nos, miéntras ku boso tambe ta yuda nos ku boso orashonnan. Pa hopi hende por duna gradisimentu pa nos, pa e bendishon duná na nos pa medio di e orashonnan di hopi hende. Kambio di Pablo su plannan. Pasobra nos gloria ta esaki, e testimonio di nos konsenshi ku ta den santidat i sinseridat di Dios. No den e sabiduria di hende, sino den e grasia di Dios, nos a komportá nos mes den mundu, i speshalmente pa ku boso. Pasobra nos no ta skirbi boso nada otro sino loke boso ta lesa i komprondé. I mi ta spera ku boso lo komprondé te na fin, meskos ku boso tambe a komprondé nos pa un parti, ku nos ta boso motibu pa gloria, meskos ku boso tambe ta di nos, den e dia di nos Señor Hesus. I den e konfiansa aki mi tabata tin intenshon di bin serka boso promé, pa un bia mas boso risibí un bendishon, esta, pa mi pasa via boso bai Masedonia i bolbe pasa serka boso ora mi bin for di Masedonia, i pa boso yuda mi riba mi biahe pa Judea. P'esei, ora mi a plania esaki, ta ariba ariba mi a hasi anto? Òf loke mi plania ta segun karni mi ta plania, ku na e mesun momentu mi ta bisa, Sí, sí, i nò, nò? Ma meskos ku Dios ta fiel, nos palabra na boso no ta sí i nò. Pasobra e Yu di Dios, Kristu Hesus, kende a wòrdu prediká meimei di boso dor di nos, dor di mi, Silvano i Timoteo, no tabata ta sí i nò, sino sí den dje. Pasobra tur e promesanan di Dios den dje ta sí, i den dje ta amèn, pa e gloria di Dios dor di nos. Awor esun ku ta stablesé nos huntu ku boso den Kristu i a ungi nos, ta Dios, kende tambe a seya nos i a duna nos e spiritu den nos kurason komo garantia. Ma mi ta yama Dios komo testigu di mi alma, ku pa spar boso mi no a bin Korinto mas. No ku nos tin dominio riba boso fe, ma nos ta trahadó huntu ku boso pa boso goso, pasobra den boso fe Boso ta para firme.